Hiji dua tilu prum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama Kang Asep. Hari ini dalam program baru yaitu ngobrol bari ngopi. Hari ini kita akan berbicara tentang masalah yang ada di masyarakat, terutama masalah bansos gitu yang beraribut, menang-menang, mencuri-curi, untung-untung, anu di goreng. Alhamdulillah sudah ada narasumber dari pihak pemerintah, sudah ada. Ini perwakilan dari KPM penerima manfaat. Yang ini yang wajahnya lesu kelihatan, itu ke KPM yang tidak menerima apa-apa dari bansos. Langsung saja pembahasannya. Pertama-tama mau menanyakan tentang masalah bansos, itu pertama dari pengajuan atau dari hasil pengajuan yang keluar kok tidak sesuai harapan gitu. Itu butuh teori. Gimana bahasa Indonesia bisa enggak gitu, bahasa Sunda bisa. Bahasa Sunda. Tidak, kayak orang yang ngobrol bahasa Sunda. Orang Sunda iya. Pertanyaan anu pertama kok kunaon nu menang teh beunghar cek paribasana gitu. Mungkin ada jawaban pertama dari pihak pemerintah, mekanisme pengajuannya seperti kumaha gitu. Mungkin jawaban ya harusnya gitu nya anu pertanyaan mendasar ternyata beurnya izin sahabat TK. Basul menang urang itu beurnya gitu. Kok jawab bisa bahasa yang mari kalau Nu disebut nu beunghar teh, beunharna kriteriana sakumaha? Apakah beunghar teh ketempuan atau emang benar gitu? Memang mengakui lah orang desa oge gitu. Tapi mengakui eta bukan sepenuhnya kesalahan pengajuan desa. Karena dong diajukan ke desa mulai nyata. Pertama, data dasar 2011 Pak. 2011 data dasar 2011. Kedua, data verifikasi 2017. Katilu, data menuju aya. Nah, menjadi polemik data 2011 dikala 2011 teh si jelema teh masih miskin, prasejahtera, sadiste miskin, prasejahtera. Di 2017 diverifikasi mungkin nggak verifikasi, tapi masih turun kene. Kedua, katilu data nu ujug-ujug aya anu teu diajukeun ku desa, tapi kebetulan ujug aya. Contoh BPNT anu turun di 2020 nya. Itu orang-orang anu teu layak menang bantuan, tapi itu teh menang bantuan. Itu datanya data X bantuan gubernur sembako anu aya gini, aya uang pertama 150.000 terusan bangsa susu mentara itu. Nah itu teh menurut informasi muncul bahasa orang desa data sampah diajukan ke Kementerian Sosial, makanya itu turun. Udah desa cicing wae, pas aya data desa ngalaksanakeun musdus, bahkan diapresiasi oleh pemerintah kabupaten bahwa Kecamatan Karangjaya teh gayakeun musdes anu teu layak dipending, tapi pada kenyataanna pas waktu pencairan itu dipaksa harus cair duit kayuna. Nah desa cicing wae henteu cicing wae. Setiap bulan desa berkewajiban untuk memverifikasi data kelayakan si KPM. Terus tadi cek Asep bahwa kuno menang teh tawa kewajiban desa tidak mengajukan bantuan A, B, C. Tapi desa punya kapasitas hanya mengajukan ID BDT. Jadi desa mengajukan ID BDT, bukan mengajukan BPNT, PKH ataupun bansos lain, tidak.
pada awalnya. pada kewajiban desa kecuali BLTBB yang dikelola oleh desa. Jadi anu menerima BPNT mah desa teh pernah ngajukan BPNT tiap bulan teh, tapi ngajukan ID BDT eta oge nu baru jeung verifikasi tiap bulan eta oge hanya verifikasi, hasil mah bukan desa yang menentukan, tapi nu menentukan Kementerian Sosial. Tetap raja nama Kementerian Sosial. Sanajan verifikasi desa bahwa si A itu orang kaya, tapi cek Kementerian Sosial lain mah cair. Secara hakikatnya seperti itu. Meskipun kembali ke milik dan rezekinya masing-masing. Soalnya ayah mau terus diajukan verifikasi data segala rupana, tapi kaberes nya itu kudu cair mah henteu we gitu. Tapi anu beunghar eta nu geus aya label H haji ataupun can label haji ge orang kaya, geus kuduna meunang mah meunang we gitu. Meskipun ku desa ditahan itu teh ulah sina turun gitu. Meskipun pada akhirnya mah kembarannya dialokasikan ke orang lain. Itu terjadi di paling serius Sukajaya Pak. Sukajaya itu setelah KPM orang-orang layak menang bantuan, tapi ternyata mereka menang, tapi alhamdulillah dialokasikan kembali. Nah jadi sebenarnya mah pada intinya mah desa mah kudu menang terdianggap pemerintah lah utama dari mulai RT kudu menang terdianggap kudu menang digoreng jadi posisi aman gitu. THR teh kebagian nih terdianggap presiden urusan batur eta. Jadi pada intinya mah desa mah untuk mengajukan tiap bulan bahwa si A penerima BPNT, si B penerima PKH, si B penerima bantuan minyak goreng yang dirame. Nah, hanya kewajiban desa mah mengajukan ID BDT dan verifikasi nomor ID tersebut. Itu. Jadi persisi masyarakat mah QRT tidak ajukan kan ya. Perasa tempat tidak ajukan ini kan ramai di sosmed kan, di Facebook dibully ya pokoknya masa pemerintah aparatur pemerintah paham aja di salah satu KRT-an kudu rakyat itu menang aja cari kan KRT nanti ya ini rewe di nah malah mah miris gitu lah kuring ngerasa penyerikan ketika yang masyarakat goreng RT Jun RW namun sababna mereka tetap berperan di pengajuan RT gitu tapi berperan dina mustus ketika pengajuan ID BDT baru. Sedangkan pengajuan ID BDT baru melalui sistem baru itu teh can 100% pengajuanna ID-na turun. Da anu berjalan anu data anu lama. Yang paling besar mah data 2011 sampai 2011. Ya, itu nanti ada ID BDT teh namun jangan masyarakat kan sebagai masyarakat awas ini apa masyarakat ya nanti ada dari BDT namun fungsi kayak BDT gitu baik sepengetahuan nanti ya di kapasitas Nusanes soalnya di nominal BDT awalnya 2011 BDPT basis data terpadu data kemiskinan disebut data terpadu. Ketika 2017 ayat verifikasi data 2011 anu meninggal dan lain sebagainya menghadirkan kesangkaan kode ke data ada data kadina masih ke BDT basis data terpadu atau data kemiskinan berbentuk nomor sebanyak 16 digit data kemiskinan disebut BDT per satu keluarga baik dina keluarga itu teh aya saurang aya duaan tiluan jeung sabelas nah pokoknya satu keluarga berarti satu nomor ID BDT itu pada awalnya. Ketika berjalannya waktu dan perbaikan teh awal nama 1 tahun 1 kali
regulasinya dirubah menjadi 1 semester sekali musdes teh. Setelah semester ada itu triwulan akhirnya sehubungan berjalan waktu deui akhirnya diputuskan sabulan kali nama. Ketika terjadi pandemi 2018, data baik BDT non BDT semua didata. Kamu dilebatkan karena 9 pintu bansos. Mungkin kamu terjadi. Silahkan tanyakan Pak Gubernur desa. Pengertiannya 9 pintu bansos ABCD lah terus pada aruninga. Di desa teh disisir. Anu BDT, anu peserta PKH, sareng BPNT terus berjalan dianulir. Nah itu terus kantos ya teman kayaknya bantuan stimulan per bulan. Dianulir, diayak anu anu setara sareng PKH BPNT masukna kana BLT itu apa BLTDD terasan anu setingkat tina eta naikna kana Bandung lewat Sapawarga lebih tingkat lagi merenang lah itu serahna ditarik kana kabupaten. Kalau Tasikmalaya itu aya bantuan presiden karena aya banpresnya. Padahal pada kenyataannya itu komite lepat bantuan presiden BTPMKM itu banpres itu. Pintu kasabaraha itu lah. Tina bantuan presiden, tina bantuan kabupaten serahna dan mana-mana. Itu teh menurut jumlah kakak di Selandia 1250 sekian 1000 sebenarnya pokoknya melebihi kapasitas 1000 lebih itu teh menang bantuan. Tinggal ASN perangkat desa sarang level haji. Terus tahun sabaraha aya di BDT? Nah, 2011 2017 masih BDT, 2020 masih BDT, 2021 berubah namanya menjadi DTKS, data terpadu kesejahteraan sosial. Intinya masih ada kene ID DTKS bahasana. bentar ada ngarewong tina ID di BDT tahun 2011 awalnya. Tina cewek seneng meme abi ngaraos banggana. Berarti abi terlibat karena ID BDT. Berarti awalnya abi dikatakan orang mampu lah terlibat karena ID BDT. Tuh. Tapi di kala Masa pandemi lah kan. masa pandemi emang tetep gitu dari eta mah istilahnya kasebatna nu pintu eta mah kasebat menyeluruh kan. Dari tadi si awalnya abinya ngerasa bangga mungkin inti nama lamun gitu terlibat kena Ini kamu lipat lah. Bukan zaman kenapa termasukkan abi sebagai perwakilan pribadi lah atas nama Genela gitu atas nama Genela sana mau di belakang abi sirwer nusana sih gitu nya lah ya itulah yang dinamakan jaringan orang pertama mengajukan ID DTKS baru 2021 melalui 2020 melalui SIG NG Offline. oh iya SIG Offline 2020 eta. waktu itu membludak pengajuan sengaja sampai 400 kakak mau Ada segini teh. Tahu saudara? pakai 2020 dugi kak OSI operator iya langsung namru gara-gara si Egi aplikasi si Egi warga mah tak apa lah kumaha tarik-tarik punah juta dompet jerawat. Nah 400 KPM nya 400 KPM 752 nah KPM biasa mungkin. dugi kain nanti seberapa persen pak untuk yang bantuan udah juga nanti
Komitenya itu mah paling genep 70% lah. Oh, can 100% itu 2020 nya 2020. Aya desa ge beladina pengajuan. Cuma anu data 2011 abongku hese mah diverifikasikan tetap bijil. Bahkan si penerima PKH itu banyak orang yang sudah mampu. Mungkin di luar mana pun nanti datang po kayak nih anak kuma bisa kata ribu dulu ya udah cuma gitu. Bahkan ketika diskusi jeung olong kumaha carana si eta nepi ka lengser tidak ada solusi. Nya kecuali memang ya verifikasi verifikasi tiap dulu mah periodik enggak kemarin mah periodik sekian pokoknya ngantos instruksi kabupaten perbaikan gitu teh dikerjakan teh siang malam paling tereng itu saminggu siang malam karena setiap kolom menyajikan malam hari karena siang mau bekerja lain malamnya perbaikan itu paling banyak penunjangnya luar tapi akan mah termasuk mereka. Yang kalau anas arah ya kan 2011 mah datang ke kampung udah kalau masuk tapi gue pribadi dia ayat ya ngancam menang ID. Nah sama mah justru anu geus menang ID anu memang layak bere teh itu teh hese turunna tapi anu lain bere geus aya ID menang yang turunna teh teu bisa pipilihnya kumaha pilih murah gitu. Nah, kunaon desa diantep wae turun karena desa mah tidak ada kapasitas untuk menolak. Ketika ku desa aya data itu nanti dikasihkan ke si calon KPM na nubeunang kepala desa. Tapi intinya mengenai masyarakat awam mah mengenana paling selingkuh desa lah ya nama selingkuh desa di masyarakat yang disiaran. Kenapa? Apa aya inisiatif turunkan sekodar jabatan rasa kemanusiaan istilahnya orang itu sebagai kawil atau sebagai RW atau sebagai turunkan jabatan RW waktu menerima itu inti nama buat inisiatif untuk melihat orang-orang yang di kiri kanan kita Itu kebagian. yang kita bagian gitu. Jadi membuka inisiatif itu teh bukan pemerintah untuk mengirim, tapi dangulah inisiatif seperti itu gitu. Intinya biar kita tiru. Nah, itu teh memang kembali ke wilayah masing-masing ya. Di wilayah oge kembali ke lingkungan oge gitu. Jadi meskipun sadusun memang aya kebersamaan kan itu seperti itu maksudnya kan. Nah, aya kebersamaan itu bahkan di daerahnya Kolakabi lah. Ketika BPNT beralih ke warung kan lebih banyak KPM-nya bahkan nambah anu kamari anu mulai marampuh anu data siluman. Nah, di daerah Kalbon Kuringnya itu emang si KPM sadar, tapi ketika di daerah lain karena kultur lingkungan berbeda mungkin beda meskipun RT RW golongan noel gitu si inget ya kata itu menang tapi kan rata-rata menang itu persepsinya gitu dan ini mau milik orang jangan orang gitu tapi nya kembali ke lingkungan itu ke RT dan RW itu bisa maksa karena ketika maksa anu kahiji tersebut ke RT terusan manehan menang terus ngerasa kapaksa pasti muncul karena ngurus jelema mah teu kawas ngurus satok gitu da lobana teh ember di jelema gitu makanya si RT RW kawil teh itu bisa secara memaksa. Memang itu teh dilaksanakan cara eta teh gitu. Hampir di semua tempat gitu. Tapi aya anu lingkungan memang setuju, aya henteu gitu. Tapi lamun secara
babaliknya kita lamun emang niat sih karena PKH itu lebih gampang karena PKH itu berkelompok beda dengan BPNT. BPNT tidak ada kelompok BPNT tapi PKH ada kelompok PKH bahkan itu diasuh oleh pendamping mungkin itu bisa tapi kita sebagai pemerintah desa tidak masuk di lingkungan tersebut karena itu pendampingnya khusus. Jadi si pendamping PKH mah langsung desa pun hanya laporan ada KP baru, ayah mau graduasi, ayah mengundurkan diri. Jadi di luar kapasitas desa. Eta teh bahasa kebersamaan teh ari jangan lingkungan anu jelema nu ngarti mah emang alus eta perbari batu ngarti bahasa kan jadi potongan. Coba itu media, nah itu ada itu nawan oknum-oknum gitu. Kuring disirna aja ya ex pilkada 2020 ini ya. Walau alam itu namanya apa ya hubungan dengan pilkada apa daya itu di luar kita. Tapi ada segerombolan organisasi ormas apa LSM Sumingga Desa memverifikasi semua bantuan bahkan dana desa. Mereka pun punya dalih sudah ada temuan ada pemotongan. Walau alam itu gimana? Tapi ketika sok bekal tadi saha nu motongna, saha nu dipotongna, sabar nominal sok bekal tadi. Tapi tidak kesamun, pada intinya mah buka jebakan bukan naon. Meskipun teu aya gitu, da emang teu aya motong. Ketika aya motong, ulah wakakan oge teu dilaporkeun mesin ka desa oge, sok ek dipindah gitu. Da soalnya tidak ada arahan seperti itu, makanya RT RW dia mau bisa maksa gitu. Paling oge ngabejaan deh. Si inget ke babaturan gitu. Nah makanya di salah satu daerah mah aya yang disebut ketua kelompok di luar PKH-nya. Aya si ieu mah si kelompok BATDD aya nu nguruskeun teh karena ya kebersamaan. Itu mungkin di lingkunganna anu peduli. Tapi kan udah di semua daerah. Aya gitu oke. Ketika BATDD 2002 hiji kan kekuatannya sedikitnya. Bahkan ke pangkasna bahkan termasuk akarnya. Kapan lainnya belum jatuh kena kuota seberapa? Nah, hampir 1,5 lebih aku. Ya, lebih kan Dina 100 berapa? Pertamanya 180 lebih. 180 lebih. Jadi 32 KPM. Jauh kan dayana. Karena pandemi mulai berlangsung pulih meskipun pada kenyataannya pemerintah mah PPKM tapi kan di orang dagang bisa dagang beli dan lain-lain lah tapi masyarakat masih merasa bahwa itu masih efek pandemi. Nah itu di suatu daerah si penerima BLTDD tetap merangkul orang-orang awal. Jadi ketika pencairan BLTDD saurnanya dah pernah ikut campur saurna ketika mencair BLTDD itu teh dibagi ex penerima tahun kemarin malah si pribadi sih kan istilahnya ex penerima DD cuma di samping ex penerima DD ada penerima penerima sana sih sedangkan aranjeuna di saat acan kene mah ayo kita bersama-sama untuk istilah yang merah bikin kebersamaan tapi di kala cair ya terus mana jadi melembakan lah istilahnya gitu istilahnya pun sok atuh bangun kun ieu bikin kelompok kan istilahnya kalau menghabis tekening mah ngabangun pun tekening seolah-olah kayak mengemis ya betul gitu tapi lalu diperlukan teh tasok tekening ngabangun memang eta teh hiji hal hese karena si watak manusiawina kelihatan teh di dinya
ketika menang rezeki lain rezeki namanya gitu materi lagi jadi dilema. Di sisi lain orang teh hayang mantuan yang kebersamaan, di sisi lain orang sok sieun terbentur kapasitas terus sok sieun teh muncul aya waktu kok teu manfaatkeun gitu. Betul, karena jadi dilema aja pemerintah setempat mah gitu. Boro-boro orang mengarahkan ku orang mere saran oge cek manehna itu geus mengarahkan gitu cek maranehna mah. Tapi lain berarti orang sieun ku maranehna teh, tapi yang orang buat emang nubruk gitu. Lah pada intinya memberikan karena yang orang teh memperjuangkan, orang hal sepele seperti itu memperjuangkan dari masyarakat, tapi orang kena sanksi gitu. Ini sih emang bikin abi sebagai penerima manfaat lah, berenang di antara nomor PKH BPNT abi sih memang kayaknya jalan gitu. Ya. Akhirnya di lingkungan di masyarakat anu teu keuing Ya. pas seperti kumaha ujung-ujung kali akhirnya tina segi kegiatan kebersamaan deh Ya. seperti gotong royong hari kan kerja bakti mah kudu meureun Ya, betul. gitu. Satukan masyarakat. Karena teh itu masalah saya anu memecah ke masyarakat teh sebenarnya masalah bansos. Anu baheula di desa aya masalah gotong royong, sauyunan, karena itu teh ayeuna mulai terkikis ku akibat eta masih dina. Memang sih nomor abi pribadi gambar story perlima asal mangalangsakeun gitu memang lain di sisi lain aya bunga menang bantuan. Cuma dina sisi nu sajana deui ngarasa asa kumaha gitu, asa seolah ada pecah belah gitu. Enak ku rasa kebersamaan teh dan sumber udah teu kurang kamu teu kuat teh mah ngajaga kebersamaan, ngalatih kebersamaan seperti pemerintah setempat seperti RT RW gitu. Masyarakat terpecah. Ya. Malahan ada abi yang lupin begitu. Aya salah siji pembaturan penerima manfaat lah gitu, nyangka kuping buat gitu, sampai penerima manfaat sampai gitu, yang ngobrolin menang nah gitu, ada gitu lah ke pemerintah habis sih ngerasa apa masalah lagi, habis dari pemerintah dari gitu kami, cina lah, ayah nambah lah ke tempo menang cina, tersing tidak temenang, posisi memerhatikan pemerintah gitu. Nah, teh kok aya menang. Waktu kayak kebersamaan tuh hayang. Urus tuh. Kalau tuh adil sama pemerintah dari itu mah. Nah, Jadi terus menang nyalahkeun, terus menang nyalahkeun. Abi ngerasa era kita babaturan selalu menang gitu. Mun abi seolah kasih seret bentan menang teh gitu. Seolah abi belum aja jalan pemerintah gitu teh. Detik geus lieur beranteu menang apa? Ya. Seperti pembaturan masyarakat ya gitu. Untuk merenang, nggak sekali jalan pemerintah sih baru. Kamu selain dongeng itu, iya kan? Terus makan sehari-hari juga nama gitu ngegoreng pemerintah. Abi ngerasa, kemana tuh jadi ini ulang. Mata emang sih berabe di antara itu berusaha diajar ajakan hari itu gitu kan sama penerima deh gitu. Bisa uang berami kemarin saya sama penerima kurang bangunlah sifat kebersamaan utama mati orang masih dalam merenang aku mah iya gitu. Nah hayang gitu tak seperti itu ya udah sih salah dharma gitu hayang gitu pasti ada nama gitu Paling penting kalian masing-masing ada dharma gitu aya kayak di daerah masa abikar ngeplongnya kayak di daerah sabariji rumah teh menang aya sabara dua iman ka teu iman teu menang masa beas anu sabaraha karungewang 10 karungewang Bisa kali ya. padahal banyak sakarung mah beres gitu dan mau biar ieu kan sakeresek mah teh menang 20 karung kita si beas teh gitu 20 karung jeung budakna gitu 2 bulan menang tetangga nu keimanan tuh ke rumah teu mampu da mere teh ngan sakeresek bisa sakio we jiga mere teh sakabina cek eta Ini kata kok kali rasanya teh. kita sepakat kalau gitu ikhlasna gitu lalu sakarung ini gana juga kalau pantas gitu mah jeung sakarung mah tiluan gitu emang sih baru kieu adanya
Habis sebagai penerima manfaat BPNT PKH. Nu ayeuna mah ka aja Pak. Dina bantuan PKH cair. Kakak sabaraha poe geus nya PKH emang nya abi ngerasa era kita kudu teu mareunang gitu. PKH cair kakak sabaraha poe tutup. Aya barcode eta nu eta BPNT jeung bantuannya. Eta kami deui menang teh gitu. Kapan terima PKH BPNT entos gitu. Tas eta aya penyusulan PKH nu anyar anu tadina teu asup PKH jadi asup PKH menang di grup ratusan ribu eta lansia gitu. Ayeuna kan seolah-olah bantuan teh tumpang tindih. Kerja deui gitu. Kada menang satu terus abi sebagai penerima emang kena era gitu. Lain era atau sudah gitu era. Rasakeun gitu karena emang kieu Pak sebagian warga jadi mempertanyakan kamarana sih orang desa teh komungan bantuan segala teh jadi deui. Padahal kan anu disahkeun meunang bantuan teh menurut kementerian itu anu tadi teh ID nama naon ID-na teh berubah juga nama DTKS. ID DTKS, ID semesta no? ID semesta ID semesta. Bahkan ya nama per orang. Berjiwa bukan per kakak. Tapi per jiwa. Nah, kunaon cenah cari jiwa orang desa teh jeung ngajukeun teh eta we. Padahal kan teu ku desa ngobrol diajukeun kan. Dalam bisa kitu mah beunang komo ID nya besok Bapak bulan isuk Bapak bulan kena ieu beunang anu 3.000 1.200 kakak teh beunang bisa we beunang namun sabulan dibari kuota teh 400 KPM berarti bagi 1.200 teh sabaraha bulan itu enggak gitu ya beunang bisa gitu dan sebenarnya mah ngarasakeun lah akan sebagai nu menang kuring ngarasakeun kumaha rasana teu menang gitu naon sababna babaturan kuring ge nya sarua digawe di desa boga penghasilan tapi kan penghasilan gaji mah itu disebut rezekinya lain itu disebut rezeki mah teu menentukan kehidupan seseorang. Pak Aep gajina 10 juta Pak Asep gajina 10 juta tapi kunaon Pak Aep mah beunghar pasti mah balangsa kan teu bisa ditangguhkeun bakal beunghar dua anak kan teu bisa kitu. Nah, babaturan kuring ge aya. Cek kuring rekan-rekan wae itu teh layak menang PKH. Bahkan anjeunna saya ideanya dan pernah menangnya. Kan itu tidak boleh gitu. Dalam bisa mah, lah bae lah menang gaji uang pinahkeun we, tapi kan teu bisa gitu. Minimal atuh kasaha kadulur maneh atuh gitu. Tapi kan teu bisa gitu. Nah, jadi boro-boro komo kawarga memang bereun urang ge milu ngawas tapi da kumaha gitu daya gitu urang desa teh kapasitasna nepi ka mana gitu hanya verifikasi eta oge duka nepi ka kementerian duka henteu da ari ti desa mah berita acara mah dikirim lewat pendamping kecamatan jeung kesosnya bahkan ada nama online. Nah, tapi kaditu nama duka henteu. Bahkan pernahnya Pak Aep ketika camat dulu langsung kanon ngaranna teh operator kabupaten supervisor. Jadi balas ku hoyong terang anu diverifikasi ku desa teh nepi henteu gitu. Di SK-an teh ku daerah gitu. Atau kumaha lah teknis nepi ke kementerian tidak geuningan diverifikasi teh eueuh tapakna gitu. Nah, itu mah di luar kapasitas kita gitu. Desa mempertanyakan BPD kabupaten ini tidak ada jawaban anu pas cek orang desa gitu. Jadi ngambang gitu. Duka itu. Sistem mah online. Tapi duka kumahanya sistem di dituna saya pernah bukan naona di dituna kumaha-kumahana da ari setiap kewajiban verifikasi mah kudu desa dilaksanakeun. Da pasti setiap desa ge ngalaksanakeun meskipun aya 100% emang teu karena waktu jeung kuotana
da waktu terbatasnya, waktu terbatas, aya nu teu daek beurang peuting mah pasti teu beres gitu. Saberesna. Tapi nya hasilna mah eta we keneh gitu. Baik, yang nanti paling kan. Sok sanajan training anu eta keneh ari status sosial sareng ekonomi di bawah urang mah aya polemik sama sekali. Cuma kok kenapa status sosialnya kok asa orang beda lebih luhur itu kenapa kayak kan menjadi polemik. Terus anu si menang eta teh aya sebagian orang anu membanggakan dirinya nyari masalah rezeki mah eta manis tutup titik sampai tadinya, tapi kan itu perlu istilah dibicarakan lah kalau memang masih bisa diusahakan mah gitu. Udah selama nama aya karepe-karepean. Ya memang berusaha selalu berusaha ya, kemarin setiap bulan selalu verifikasi, bahkan berita topping seberapa verifikasi dari TKP 12 ke TK 24. Nah itu kan para KW udah digenjot untuk verifikasi, bahkan itu teh dulu mas setiap triwulan verifikasinya teh detailnya, bahkan di verifikasi di kelayakan rumah, tanah segala macam, tapi tidak ada hasil. Kenapa gitu? Jadi gawe teh cuma gitu. Disangka belek. Hasilnya jadi pakai omong masyarakat. Pakai obrol. Dikatakan masyarakat dia inti nama lah, tidak ini mungkin keperhatian lah, merasakan keperhatian untuk pemerintah. Betul. Setiap kali KTP apa fungsinya dipentah wae, gitu. Kemudian sudah dipentah, ada hasil terjadi memang gitu. Memang sampai saat ini mah solusi anu memang pasnya can aya. Biasa hanya berusaha mengikuti alur perbaikan data. Teu aya terobosan baru karena memang kapasitasnya terbatas, dan memang kahoyong urang desa mah diberhentikan dulu. Bantuan itu berhenti selama 1 tahun, kita ulang data. Kita mengulang data dari nol. Desa mengajukan lewat dari hasil musdus, kita buat data baru 1 tahun ulah aya bantuan. Jadi Ibu Menteri, ulang aja karena Ibu Menteri ya unak-unak di pemerintah desa seperti mungkin se-Indonesia sama lah, polemika seperti gitu, bantu sama gitu. Kalau bisa di stop dulu, kita restart ulang dari awal gitu. Insya Allah dari orang berapa 700 APM, sekitar 700 kurang 700 lebih lah, 700 lebih KPM itu bisa lebih sedikit anu memang memerlukan bantuan, layak dikasih bantuan. Dan sebenarnya untuk masyarakat desa Sirnajaya anu 14 kriteria apa? 14 kriteria miskin itu tidak ada di Sirnajaya. Jadi sebenarnya gitu di Sirnajaya. Tapi ningali tina data 2011 geus meunang si kriteria miskin teh sakumaha gitu. Anu kudu si kriteria miskin teh sasen tina taneuh ayeuna mah jadi 1 meter. Makana nu pake patokan teh pasti si eta ge meunang, punya orang teu meunang. Padahal kriteria miskin nu aslina itu masih di bawah gitu. Nah, ngomong kriteria miskin, cing habis sebagai KPM yang terang tak kriteria miskin seperti kumaha anu saudara kriteria anu sesuai 14 kriteria gitu. Kata apa? Bisa supaya di antara bermasyarakat anu ngabandungan karena obrolan ieu sakan arti minimal seberapa? Abi lah minimal menurut sinartina di bawah 1 juta ya. Di bawah 1 juta itu berarti naik. Nah. Penghasilan di bawah 1 juta per bulan. Rumah lantainya ubin. Ada ubin teh labrakan. Ubin mah ieu Teror. salut ubin teh. Panggung. Oh, ubin tegel, ubin mah. Tegel, ubin. Iya salut pokoknya mah.
Eta nama berarti lain ubin, lamun ubin teh hal. Setiap selalu miskin. Nah, eta. Ya, karena ya rumah adat. Terus yang minimal itu mah kriteria wes yang hari perang gitu. maka kurang dari tiga hari sekali. 3 kali sehari. Kurang. Ya kurang dari 3 kali sehari. Kurang dari 3 kali sehari. Ya. Terus Atap. Atap. Itu tuh. Asbes. Jerami. Jerami itu Atau atau tuh itu. Masa ini itu kayak itu dengan mereka maya daun kira itu di. Nah, anu penerima wayana isu diganti kabeh terus biasa di searching Jendela. BPS ataupun lain-lain sama 14 kriteria Permensos saya dengan kayak di Permensos biasa dikaji lah eta 14 kriteria miskin atau prasejahtera sadistik miskin Tidak Google itu namanya. kayaknya coba biasa di Coba. searching Oh kamu kan Sultan baliknya kan dia mah nyambung karena tapi kan nggak bahas karena alurnya alur di awal pengajuan seperti kieu anu turun aja kan terus kayak itu jelas lah. Nah, ayo Cendera sudah sana. canteres ya. Aliti. Kok kucing sok mah mah. Aya penjelasan soal itu. kayaknya itu dibuka Oh, nya bukan apa ini dibuka. Iklan lah. Nah, ieu teh biduan Tahiti kedai biduan teh aya sabaraha varian termasuk Tahiti nya. Tahiti kopi eta ieu mah kopina ya kalau dites heula dia. Alamatna di depan kantor Desa Sirna Jaya, hargana terjangkau, buka dari jam bulan puasa mau sore buka. Sore asaran sampai jam 9 malam, kalau hari biasa dari jam 8 sampai jam 9 malam. Beduan, kalau slogan lagi gitu kan, atur nuhun aya untuk sponsoran. Terus ada. Nah tuh, tiis kieu. Aja Pak. Itu nanti. Silap deui nya. Pengajuan Nah, dina pengajuan awal dina nu tadi klasifikasi pengajuan 9 pintu. Sekian pintu keluarnya diulang. Sekian pintu untuk ketika pandemi mereda otomatis Kemensos daya bantu gini dalam daya naik karena Kemensos eta anu di luar BPNT PKH BPNT PKH tahun 2020 aya penggenapan KPM sekian juta KPM dengan kementerian dengan kriteria lansia 60 tahun pada waktu itu berusut anu penerima BPNT pokoknya otomatis jadi PKH tanpa pengajuan dari pihak mana otomatis itu. Ketika di 2021 ada ketentuan dari usia lansia harus 70, otomatis yang di bawah 70 delete system. Delete system maksudnya delete system PKH, tapi pada kenyataannya KPM BPNT ini sami kadelete itu di 2021. Terus akhirnya di antawisna aya KPM PKH atau nabi BPNT anu teu muncul anu teu cair itu sakatra abdi eta ayana dina sistem di luhur lupa kumata. Ketika abdi perbaikan 700 sekian peserta perbaikan dan nanti harus pada Dukcapil pada waktu eta 2020 akhir 2021 awal. Jadi anu untuk pada sareng Dukcapil sanajan tadina penerima delete
anu kanyataanna ayeuna seueur KPMPKH BPNT anu teu calair. Itu masalah anu bere eta permasalahan titik awalna padan dukcapil bahasana teh. Abi terang kapasitas kaluhurna berhukuman. Cuman eta gitu. Nu namina kementerian teu apal bahwa eta teh bantuan atau bahwa ieu teh yang sistemnya tidak sesuai pada dukcapil oyahna. Dalam satu keluarga, misalkan dalam satu keluarga ada 4 orang, hiji eta nu teu eta budak misalkan teu padan. Kada bisa. Itu kendala di waktu. Tadina. Mawi kadina aya kesempatan kalau pengajuan atau pengajuan ID DTKS baru itu salah satu upaya upami tos gaduh ID BDT mah ketika ada peluang pengajuan bantuan BPNT atau BPKH ataupun bantuan lain itu besar peluangnya. Tapi kudu beres heula admindukna. Tapi tetap kunci utama aya nama adminduk. Naon kutan aplikasi EPKH Carut Marut itu aya nama di satu indukeun kana SIG NG online. Sadaya diintegrasi ke SIG NG online, tina SIG NG offline oge sami kana online, tina aplikasi-aplikasi nu sejen macam bantuan sadayana dipusatkeun kana SIG NG online. Jadi ketika anu teu padan baik itu aplikasi EPKH ataupun aplikasi-aplikasi nu sejen teu padan jeung SIG NG online bayahna kadelet habis. Maka tadi ayat pertarusan kunaon si eta lain gunang eta kebetulan meureun beruntung eta ketika kependudukanna bener gitu. Berarti anu contoh kasus anu di pasti di tiap-tiap daerah kayak pasti akur lah udah. Lain pasti akur. Pasti akur. Tapi operator sakabupaten gandengna sanes lumayan. Ya termasuk terolah jompo ngamprak itu kan buru-buru urus KTP beresna. Entah tidak ada bantuan, akhirnya kan itu berarti permasalahan intinya gitu. Tina perayahan data karena integrasi ke sistem online. Ya, kieu pada anu nanti kasus anu sering terjadi puntennya orang prasejahtera itu tidak teliti di admin. Itu banyak terjadi ketika berobat, sekolah ataupun lainnya. Mun ngadamal kakak teh, ngadamal kakak jadi, ya kakak jadi, simpan. Karena kebutuhan admin duk itu tidak sering, tapi punten-puntennya sanes ngarendahkeun orang prasejahtera. Tapi ketika orang mampu bikin sesuatu teh pasti teliti. Soalnya pernah ya Pak, salah satu lah orang mampu di Sirnajaya bikin kakak kan sebeberapa kali karena berasku taliti nah arang misalkan double R atau I pakai Y itu kapangi gitu. Tapi mohon maaf orang prasejahtera nama salah wae itu udah bertahun-tahun pas budak naik sekolah akan kapangi. Bahkan punten tanggal lahir anak pun tidak tahu. Jadi ketika ayah kata tanggal lahir budak terkata, tapi orang marang rumah itu tahu. Nah kamu ayah namanya ayah di orang ayah kebiasaan ulang tahunnya. Kan orang-orang mampu memperayakan gitu. Nah jadi pas ayah nanaon teh ditaliti gitu. Bahkan banyak di Sirnajaya anak laki-laki itu pakainya perempuan. Nah, itu kan berakibat bahkan aya nu jenis kelamin perempuan pada anak itu laki-laki itu sababaraha tahun malahan budak sekolah itu merasa bahwa kakaknya itu salah gitu. Nah, jadi pas ayana gitu
kadang diajukan pas pengajuan DTS baru OB-nya mungkin itu admin duk nanti mentok di padan dinding capil teh, duk capil teh. Jadi kan ayeuna ngajukeun 100, kadang turun ayeuna mah nupal seberapa persen nupal mah. Padahal itu teh orang-orang memang bantuan gitu. Da urang teh nya ayeuna geus bekerja geus aya sistem ieu. Desa teh menon ngaheulakeun teh memang bantuan. Nu terlihat oleh mata gitu. Tapi kebanyakan itu teh nu teu turun ID-na. Bahkan aya nu turun ID-na teh teu meunang-meunang bantuan. Jika ini makana waktu BLTDD urang di telat-telat teh nunggu heula 8 pintu nu lain. Maksudna mah gitu. Eta teh yang ngisir, tapi karena orang kudu buru-buru datanya, nu akhirna ku urang diajukeun BLTDD ternyata muncul Kemensos. Ari BLTDD mah bisa nensel nada karena kapasitasnya di desa, tapi Kemensos tidak bisa, nu akhirnya diantep Kemensos. BLTDD na di cancel, Kemensos na kudu munculna sakali. Teu meunang deui tah. Itu dilema bikin desa. Dimasukkeun deui mah bisa ku desa. Kudu kan ditanggung heula. Gak bukan permainan gitu-gitu aja gitu, karena nyangkutnya Perkades, SK camat, yung segala rupanya gitu. Jadi nunggu keluar di tahun ayeuna, tuh bisa masuk ke tahun ayeuna. Nah itu dilema desa ketika pandemi. Semakin banyak pintu bantuan itu semakin dilema desa teh. Dan iji-ijina anu bisa diatur ku desa peruntuk, maksudnya diatur teh bukan berarti main-main ya. Bahwa nu apal desa bereun teh iwati BLTDD. Tapi kuatannya terbatas, dan anggarannya terbatas gitu. Nyambereuna lamun dikabehkeun bisa mah gitu, yang untuk kedua aya peruntukan lain. Di saat itu memberikan biasanya kan ada BLTDD, tapi kan begitu gitu. Karena ada prioritas-prioritas lain, bahkan tentang pandemi sampai saat ini diharuskan aya anggaran pandemi, meskipun nyadi orang mah merenang cek paribasana lah nges kaitung aman gitu, tapi kan anggaran pandemi mah harus mun teh mau bisa caki gitu. Nah jadi lain mantap senang loba pintu bantuan teh justru dilema aya anu diajukeun kana BLTDD cair PPNT na di cancel karena sebulan 2 bulan teh cair deui aya nu PKH graduasi no otomatis no. Jadi banyak dilema lah gitu. Nah ditambah 2020 hiji kuota BLTDD mengecil karena kebutuhan kegiatan lain itu membludak, karena di 2020 tidak bisa nanti hasil musdesna nanti tidak bisa dilaksanakan. Makanya di 2020 ini dilaksanakan sebagian, akhirnya BLTDD dikurangan karena terus mulai berusaha diri. Cuma desa Ogi mengakui bahwa di 2020 ini itu desa memberikan kuota setiap kampung. Ari ngaranna dikasih kuota, lamun loba wayahna sakitu, lamun saeutik dipaksakeun kudu loba. Ari ngaranna kuota pasti kanya seorang kawil dikasih kuota 5, nu miskin padahal aya 3, pasti dipaksakeun ieu teh. Mereka dusun sini teh. Padahal di dusun sebelahnya kurang 2. Itu bisa gitu. Nah makanya di 2022 dicoba dimunculkan sesuai kebutuhan. Meskipun anggarannya terbatas, nah dirinya diayaknya. Tapi nya desa oge ente bisa memaksakan si A masuk, si B masuk. Itu kembali ke hasil musbus di wilayah masing-masing. Bahkan seperti apa kan X dana desa. Nah Abi terang alasannya bahwa itu termasuk di 2022 itu mah aya di lingkungan, apakah pertimbangannya seperti kumaha, karena memang dibebaskan tanpa kuota pun dengan kriteria tertentu. Jadi itu saya enaknya
dibebaskan dia ngajukan orang 200 itu bisa gitu karena di desa musdesna itu dibaca seorang si A kumaha ieu kan ari di kampung banyak sadesa itu awam-awam teuing gitu orang Cibeunteur tahu orang Gunung Jantara tahu orang luar ning kunaon si A ieu asup kok si ieu teh sakapal urang mampu si kawin memberikan keterangan teh si A teh ayeuna mah terpuruk sebelum pandemi pun geus terpuruk bangkrut ayeuna mah usaha lagi anu ayeuna mah malahan teu bisa usaha cilaka atau kumaha nah itu dibaca hiji-hiji nu 180 genep KPMBL itu dibahas hiji-hiji anapun akan termasuk kau yang macam mungkin ayah asal tertentu ya di wilayahnya Kebaik kelas mana yang lain udah. nah karena anu satarang abdi pasti ayah kelas di dusun teh kelas 1, kelas 2, kelas 3, kelas 4 bahkan ayah anu tos di kelas hiji ayah di kampung nanti ayah 25 orang misalkan orang prasejahtera per orang nanti punya ranking ketika si kasa kampung kita butuh nalimaan berarti ngambilnya ranking di 285 ranking katanya di ke belakang nah kusaha ranking kita pasti ku forum nah si iyo mah alasannya pastilah aya pertimbangan abi ente patos kuningan anu lebih jelasnya tapi pasti aya alasanna gitu emang abi gerobat di dalam ya rapat forum itu teh memang terbiasa aju-ajuan abi kudu menang dan memang merasakan aya nu leuwih itu menyadari sebatas teman memang menyadari menyasi namun di bawah abi misalkan urang we keur bae si eta mah teu bisa gitu emang di sosial masih aya kene gitu eta mah kudu aya aduh juga di mana Seberapa menit? 57. Akhir kan? bahkan 2020 pertama kali tadi itu Pak abdi gitu keluarga sepuh tidak ada penghasilan nol penghasilan tapi dari lagi kita jatuh di penghasilan si tetangganya budak murah tukang bubur menang abdi nggak kelas kok keluarga orang gitu daharna gitu paribasana dibantu ku orang kok menit tengah juga gitu teka juga gitu keluarga teh mau tapi emang dulu nama gitu benar merasa tadi aja ke RT aya gimana aya orang tengah hiji di emang orang tengah keluarga orang kemenang tapi orang kumaha gitu terus orang kudu bisa ngajelaskan ke keluarga enggak kan di hati mah ngupluk gitu kok tetangga ge menang gitu nunggu penghasilan jadi kuring yang merasakan dilema meskipun lain ke diri kuring gitu kudu bisa ngajelaskan jeung kudu bisa nahan itu ngobrol ke RT gitu makanya orang kudu ngobrol gitu keluarga orang ini kayak gitu makanya itu mungkin gitu ya orang teh berenang aya hiji kapasitas gitu nu mantap ulah gituan gitu nyamperin tapi di sisi lain itu satu keuntungan pikeun kuring teh keuntunganna dikala persepsi masyarakat bahwa menang teh keluarga keluarga RT, keluarga RW, keluarga perangkat desa, keluarga RU. Nah di situ kuring bisa ngajawab gitu. Da geuningan kalau urang teh nya keluarga urang anu memang kebuka penghasilan katakanlah 0 gitu karena penghasilan pasti gitu per bulan bahkan hidupnya kumaha isu teh bener gitu nya orang tuh bisa ngajawab gitu bisa nyontokin tapi ada jenis miliknya mah ada gitu aja nya pada intinya mah nya orang desa ge merasakan lah kalau kesah nu teu meunang anu meunang tapi Penghargaan. jadi kumanya aya nu teu enakan aya nu keenakan pan nya meunang teh sebenarnya aya nu keenakan aya nu tak enak keenak soalnya banyak KPM PKH sebenarnya aya KPM PKH
anu memang mengundurkan diri padahal itu layak menerima bantuan. Justru yang keenakan itu orang yang mampu. Bahkan ketika ada graduasi, ayah salah saya di dusun anjeunna dengan pengajuan beberapa lama itu bahwa anjeunna hoyong juga ke graduasi itu karena pakai omongan ngayeuna ke graduasi anjeunna nepikeun ngobrolnya jadi goreng ke pemerintah setempat. Padahal saha teu apal ka manehna teh jelema naon gitu. Keturunan saha, manehna hirupna seperti kumaha, aya lah ya begitu. Jadi manehna merasakan teu mampu kayak gitu. Itu ya, pansos teh tina proses wae piobroleun. Tentang pencairan piobroleun di wae gitu. Tina proses distribusi dan kamari di media-media rame, media nasional, media lokal. Tina masalah peralihan tina kartu BPNT karena pos tina pencairan distribusi barang tina mah kan ramai di medsos aya anu giring ku polisa kayak di tempat aya anu gitu karena itu salah saya di dilema ini jangan tentu yang pemerintah setempat dan dilema nama jadi sasaran lah sasaran dari sasaran pihak-pihak tertentu gitu tina masalah ditambah dari barang-barang itu sesuai gitu sesuai sarang standar lah gitu kata ayah kadang-kadang di sebuah daerah ayah di bawah standar gitu barang-barangnya gitu tapi Pak Ahmad dia perkawis barang-barang BPNT kumaha selama iya gitu setelah seberapa tahun kayaknya kita bantuan BPNT sekitar mana sih selama iya kan kumaha wae pokoknya ada BPNT member pan sampai PKH nya apa PKH di awal mah kayak ini di awal di kayaknya BPNT nya gitu deh di awal kayaknya kayak gini gitu di awal program PKH BPNT tapi kayak gini gitu alhamdulillah kayak gitu cuma emang sebenarnya masih ambil pribadi sebagai penerima sih cek tadi kayak disebut tapi isi gitu lah emang ngerasa isi gitu. Itu matina masalah barang. Ada masalah barang ya kumaha gitu. Ada tidak masalah barang sih alhamdulillah di kamari nama gitu. Aman lah ukuran kualitas barang mah. Aya sabaraha kali gitu aya kualitas kirang bagus dan kualitas emang eta ge masalah komplain gitu. Mah tentang di kamari aya kejadian gitu. Seperti itu dibikin deui gitu kan. Ya pihak punya barang sih nampi gitu. Komplain masyarakat emang barang terlayak gitu. Terus itu udah berdak meser kaitan dari masyarakat mah gitu. Ya, perhitungan atas 200.000 kan ke barangnya kumaha gitu. Artinya nominal atas kan tina BPNT kan 200.000. Tina per paket BPNT per bulan sekali 200.000. Ya. Nominal atas mah nominal atas. Ningali kualitas barang tina pelayanan barang sejumlah 200.000 teh. Emang sih Arcek ngitung harga pasar mah gitu lebih tinggi. Emang lebih tinggi harga pasar mah. Aina harga beras ya. Harga beras. Kalau mes ke pabrik beras bagus. Cek harga aina we. Beras bagus di wilayah sana ya. Yang wilayah sana ya. Lah nanti mapan orang berwilayah sana ya. Beras bagus kualitas Sirna Jaya di pabrik aina sabaraha? Sesuai namanya. Kadang acek aina mah 8.500 cek aina mah. Paling bantu 10.000 lah. 10.000. Kualitas bagus. Iya di etang lebih sampai 12.000. Salah satu tina satu item. Satu item barang gitu ngambil gitu. Emang sih lebih mahal sekali dari harga pasar. Terus enak terus kan komoditina apakah bisa diganti no atau tidak bisa gitu kan? Ari eta mah duka abi ge. Da ari ka hoyong abi mah anu nampi mah. Nanya. Nging hayang wae no gitu. Bisu-bisu gitu. Balik abi pribadi karena paur tina no teh kadang-kadang saya membuatan. Ya.
orang itu pun lamun menang no baik misalkan bosan lemparkeun ka mereka mah atuhkeun. artinya pribadi sorangan yang lain aku kupain itu lain gong tidak kornya aja perasaan di awal gitu paribasana ala kadarna mah berkata tangan deket mah tara panik mah dipoho-poho teh gitu dan ngarasakeun kayak hiji era orang menang batuan teu hiji eta kadua-duana ada orang teu dina kala orang teu menang batuan orang seruak sirik kamu ngarasakeun perbandingan nama. Terus ya tina masalah pendistribusian barang atau napi di warung kapasitas desa teh sejauh mana gitu mengetahui perjalanan barang atau napi kumaha gitu sesuai peraturan teh lebih ke masih kapasitas desa teh gitu ya barang teh pendistribusian BPNT itu di luar kewenangan desa. Pendistribusianana lewat Himbara, Himpunan Bank Negara, berarti lewat BRI, salah satu lewat BRI karena warungnya agen brewing. Nah, desa kapasitasnya hanya memantau pendistribusianana barangnya lewat supplier yang telah ditentukan di awal hasil musyawarah waktu itu di kecamatan. Si suppliernya CPA, bahkan untuk Karanggia itu 1 CP dulu, 1 CP namanya hilang pokoknya lagi ribut lah terlalu lagi ribut deh CPA lah. Nah itu supplier untuk kecamatan Karangjaya. Nah untuk kualitas dan sebagainya pemerintah desa ikut mantau gitu, tapi kapasitasnya tidak terlalu jauh. Dan untuk penjualan kalau menjual ya ke KPM, karena KPM itu beli, bahkan menurut peribahasa pembeli itu adalah raja ya. Tapi di saat melayana si raja iya kapasitasnya rendah. berarti kumelina ditangkupin gitu. Berarti si KPM teh sanes dipasihan berupa barang tapi beli gitu si KPM teh maksudnya dari dikasih uang lewat ATM BPNT ATM khusus BPNT bahasa naga non tunai berarti tidak bisa diuangkan tapi tidak bisa ditarik uangnya tapi ditarik barang di warung sesuai ketentuan 5 komoditi karbohidrat, protein, hewani, nabati. Eta lah pokoknya. Karena di Sunda mah sok syukuran wae, alhamdulillah sakieu ge padahal mah si KPM teh raja membeli gitu. Tapi untuk seperti tadi harganya jadi sekian, harganya sekian, kita sebagai pemerintah desa tidak tahu. tidak terlibat untuk pendistribusian tersebut, maksudnya ada pihak ketiga pengelola berarti karena ayah si supplier tadi ngirimnya langsung ke warung. Kalau dulu mah pertama ayah namanya teh BPSN deh Pak BSN deh BPNT lah namanya. Nah, kadiana BSN teh mah. Nah, biasanya kalau misi CPE ngirim barang teh aya ka desa bahwa si CPE tas mengirimkan barang ke warung. Tembusan. Sebatas tembusan ke kepala desa. Itu hanya sebatas tembusan. Meskipun barangnya nutut, teh kapasitas desa. Tapi aya deui disebut pendamping Etikor dulu mana? Sampai Etikor kan ayahnya lebih berwenang gitu. Desa mah hanya memantau, disalurkan ke penyalurannya seperti kumaha gitu. Tidak ada kapasitas lebih spesifik. Bahkan desa mah ketika penyaluran, lamun ayah orang desa kalangkang kolongkong kaya warung, itu teh erat. Namun sebabnya jika
Yang kemarin. Nunungan anu mere si KPM. Karena nggak ada itu teh. Bahkan hari tadi memantau sejauh mana memantau lamun teh ningali ka lokasi. jadi si kapasitas mantau itu terlalu jauh. Da aya pendamping teh ya. Kumaha nya orang teh ongkoh. Aya tapi Tapi teu dilibatkeun gitu. seperti gitu. Aya tapi teu dilibatkeun. Terlibat nama ketika barang butuh. Tah. Pasti laporan aya ke RT ke RW lah karena Ketika sebagainya. ada keluhan pasti itu desa. Baru mau disunatkeun mah boro-boro urang teh dibebati. Tidak nyawa itu soal. Jadi orang teh apal penyaluran dia cek warung jeung cek pendamping itu teh sasak berarti isu penyaluran segala rupana kan tadi aya pihak supplier aya pihak pendamping aya nu sajena lah gitu bahkan nya disebut tenang orang desa teh gitu. Kapasitas desa saling abdi caleg di operator sebatas pemantauan data. Sabara KPM, sabara bulan cairna, nominalnya sabaraha. PKH kan PKH mah stimulan. PBNT atas kantor 200 misalkan. Paling sebatas itu. Itu pemantauan desa. Jadi anu mengetahui barang bagus jelek si pendamping Tikor. nah sangat Operatif penting. tikor itu ya katanya. Tikor kecamatan sama pendamping. Itu yang lebih dekat. Gitu. Jadi tadi harga mahal. Berarti protesna pengaduan lamun aya pengaduan tadi KPM misalnya KPM. Wah, itu nah, biasanya mama jadi mama teh masuk ke basian bener. Nah, berarti kemahnya KPM teh tuh atau kan pendamping gitu usul pendamping. Itu biasanya mama teh atau anak jadi mama teh ada apa saja. Berarti fungsinya ka pendamping ngenek kumaha teh gitu ya. Tapi udah jeli masyarakat mana misal saya emang Zaman daerah ieu kadang-kadang ya. Aya menang bekal bantuan set ya warung jepret notelas foto 200.000 cenah. Jadi sebarang dengan suara itu gitu. Bukan maksudnya gitu. Dalam bantuan Covid. Bantuan Covid mah desa ngeluarin bantuan Covid teh leuwih ti 200.000. Itu disebut 200.000 emang sih baru mencek tadi disebutkan alhamdulillah sakit alhamdulillah Tapi eta masyarakat di kampung mah kena awam gitu. hari nu jarawi mana dia itu alhamdulillah kumaha acan namanya 200.000 menang lu sakit itu kos 150.000 lima paling gitu kan sakanya kan lana ini anu tukang balanya mah komo kayak ka tapisan Terusan ieu dilema desa. Ketika masyarakat komban ka desa tentang harga eta bantuan, harga komoditi. Desa lamun nyebut tidak tahu kan mau percaya ya. jadi salah Kurus sebab apa? Ya, namanya teu apa. Sedengkeun pada kenyataannya desa teu apa. Jeung desa teh lain lamun misalkan kayak warung nong teh sabaraha heun, besi sabaraha heun. Kan mau jadi bener. Pasti sangkaannya teh pasti ya gitu batinnya sabaraha. Minta jatah. Padahal seumur-umur turun BPN teh lewat warung teu pernah aya sesuatu hal gitu. Lain ngaharepkeun nya da kurepeh rapihna bantuan oge henteu rame desa teh bersyukur. Dan daripada ayeuna misalkan aya sekian persen keuntungan mereka aya ka desa tapi rame kan mau betah. Orang desa kayak gitu. Jeung deui bakal kateu iya da kadagingan cek bari basana gitu. Ya alhamdulillah da meskipun aya ge nya urang teh meureungan naon teh mikir-mikir heula gitu narima teh. Ieu teh hak saha gitu. Apakah memang benar-benar bati? Dari usaha memang udah bati kan ya. Tapi meureun bati teh Wajar. aya batas kewajaran gitu.
apakah memang benar bakti atau menyokot hak gitu kan, gede-gede itu menyokot hak lain bakti gitu. Tapi itu persepsi desanya damerenan usaha perusaha gitu dengan sewajarnya, tapi nganu jelas mah tentang komoditas eta nya secara mendetail mah tidak tahu gitu. Karena penyalurannya lewat tadi aya supplier, aya warung, aya nu mantau gitu, aya nu mantau kelayakan gitu. Ya. Bahkan mereka mau wajib hadir di kala penyaluran teh. Itu cukup. Alhamdulillah diskusinya sudah selesai, ngopi selesai, kopinya juga sudah habis. Mudah-mudahan bisa menambah wawasan untuk masyarakat yang khususnya di pedesaan biar semakin tahu jeli tentang masalah bansos ini. Jangan lupa jika kalian suka, like, komen, dan subscribe. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.